Na principio del tiempo de soles anticipa ya que cuanto siembra agricultural el posible afecta por causa na calor del sol. Por eso el Departamento de Agricultura ta está preparado para asistir con mga siembrador de quien busca la vida esperanza afecta na secas. A según con el director regional del Departamento de Agricultura Constancio Alama, ta principia según el subasta del mga asistencia como mga semilla y fertilizer que el dale na mga siembrador. For 2017, meron na tayong free fertilizer kasama doon sa ating hybrid rice. 2017 planting para in form of grant. Kasi ito gagawin naming parang calamity. Parang calamity na gawing grant na libre for 2017. So mag-start ito for the first cropping that will start on April 15 to September 15. Then second cropping. Meron na tayong one bag of hybrid seeds. Fuera con este, ta prepara también ahora el Departamento de Agricultura con el ataque de diferente clase de mga insecto. Por causa ng cambio del tiempo, anticipa según el ataque de mga ratona sementera, army worms y mga black bug. Hindi namin kukontrolin yung decision ng farmers. Kung magtanim sila, so be it. Pero kung ayaw lang magtanim ngayon, hintayin nila yung regular planting season, wala tayong magawa dahil they're dependent on nature. Except yung irrigation, irrigated areas. But irrigated areas, ay meron silang closure period. Base na rainfall pattern mapping del Departamento de Agricultura, el tiempo de aguacero ta principia en abril 15 hasta septiembre 15, mientras el tiempo de soles ta experiencia llegar el septiembre 16 hasta primera semana del abril. Na tiempo de soles, ta sugiere el Departamento de Agricultura na mga sembrador para sembra mga sembra agricultural que aguante na soles. Crystal Almunia, Dateline Zamboanga.